Féminisuicide. Dès la fleur de l'âge jusqu'au mariage, de la marguerite les feuillages, je fis souvent usage. Sous l'effet du mirage, mensonge et enfumage, sourde d'amour au cruel présage, les premiers dérapages me mirent en esclavage. Hélas, j'avais mis le doigt dans l'engrenage. Je l'aime, un peu, beaucoup, à la folie, passionnément, cet homme enfant qui se met en rage pour des enfantillages et décore mon visage de divers barbouillages, du noir autour des yeux, du rouge au bout du nez, du bleu comme un grimage. Pourquoi? Je n'aurais pas dû négliger le ménage. Je l'aime, un peu, beaucoup, passionnément, cet ardent partenaire aux nombreux savoir-faire, car nul rôle ou métier pour lui n'a de secret. Maquilleur, dompteur, couturier ou marin, et enfin fossoyeur, car tout a une fin. Je l'aime bien plus qu'un peu, car je l'aime beaucoup, cet homme mon époux, même sous sa dictature de la haute couture. Coupure, déchirure, suture, et puis raccommodage. Maintes fois sur le métier, il remet son ouvrage. Pourquoi? Fallait pas oublier de faire le repassage. Je l'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. Cet homme, mon mari, quand il s'essaye à l'esthétique, chaque jour, c'est systématique. Il teste sur mon visage un nouveau maquillage qu'il faut cacher très vite. Subtil camouflage de sa mauvaise conduite, par crainte du voisinage, avec qui je n'aurais pas dû passer du temps en bavardage. Je l'aime, un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, cet homme à qui j'ai dit oui, ce dompteur de pouvoir, qui me promet soir après soir une séance de dressage. Et c'est parti pour le carnage, des heures de tabassage, véritable lynchage. Il a raison, car dans cette cage, on dirait bien que je m'y plais. C'est tellement normal de se faire tabasser. Je l'aime, un peu, beaucoup, passionnément, mon marin combattant, qui déclenche orage, accrochage, sabotage, pour me mettre en naufrage. Mais puis-je aimer encore une seule minute cette brute qui règle nos disputes à grands coups d'uppercut en me traitant de sale pute? Ce sauvage animal en jouissance triviale et rude phénoménale, fan de l'amour bestial, voire du viol conjugal. Au cri de grosse salope, j'attendais la syncope et enfin l'inconscience. Pour ma propre jouissance, celle du silence. Il voulait que ça cartonne, et moi j'étais trop conne, lui trouvant 1000 raisons de me filer des nions. Dois-je l'aimer un peu, beaucoup, passionnément, à la folie? Dois-je l'aimer encore? Cet homme, croque-mort, il a volé ma vie, mais l'éternel oubli est d'un tel réconfort. Tourner la dernière page, jouir des derniers hommages, des larmes de l'entourage, qui peut-être les soulagent de leur terreur du diable et d'un silence coupable. D'amour, reste-t-il une lueur pour ces tueurs qui se retrouvent chez les keufs pour avoir tué leur meuf? Inutile main courante, trop de femmes mourantes et bientôt un Grenelle pour protéger celles qu'ils appellent leurs femelles. Je l'ai aimé, un peu, beaucoup, mais je l'aime plus du tout. Couché au fond du trou, des questions me poursuivent. Tu te venges de qui? Tu te venges de quoi? Tu me bats pourquoi? Et je paye pour qui? À défaut de réponse, j'ai cette unique pensée. Sous les coups de l'amour, j'ai fini par crever. J'ai plus la vie à perdre, juste la mort à gagner.